Kaisa mili mela wnglaikha. Chwng age omo khe cholilaikha. Kintu bubagrano kaisa chwngno thansa khai manai. Aboni age chwng thansa wngkha, thansa wngya kok ya. Muya chanai, chakri chanai hinwi chwng TJS, aboni INPT no thansa wngkha. Abono aphuru thansa wngwi, abo se tebo thansa wngkha bubagra. Tak bo se malik. Chini malik sabo? Mohana. Chwng chini bongsoni kok saphuru, chini jatini kok saphuru chwng chwrai simi khwnao. Chini raja bongso hwnwi. Khe raja se chini, khe chini malik to bono wngna kalaio. Khe bini porojarokno bahai khe chabwi je iring pwrwng tongma bahai khe chapnai, puila abo se bonai. Chama pora se bo chini manthaino bo dabi khai. Nwng Maharaj simi dabi khai tongkha chini Tiprasani manthai hinwi, yang cha chajakya Tiprasarok. Nini parao bo chwng rajniti kwbangma khailaiwi chajaklai tongkha khe bahai khe chwng dabi manai. Abono Maharaj puila chapna o abo se dabi khai. Abono Maharaj. Hwnkhe tini o jaga Maharaj jebebe andolon khai chini bai chini khok tongo. Nukha Delhi, nukha North East best, bebak jaga Maharaj ni kok ma sai tongo. Tang bagwi Maharaj jebebe Tiprasani bagwi thansa khai chini khok tongo, jebebe khai tongo, abo kebo kasumya bong dabino ma risi. Kintu o dabino ma rwna kirijagwi no kisu kisu borok hingcha nango. Tamo hingcha? Maharaj je thansa khai tongmani dabi mankha khe chwng tai rajniti phaijaknai manglakha. Chwng tai rajniti ni kebno omtwi rajniti khainai chwng logi manglakha. Abo ino sura abo bagwi se kasu. Tamo CPM, tamo Congress, tamo BJP, bebak kasu hai se. Kasui tamo sa biyang thaka nong dabi chwng. Maharaj chini borokni kok dabi kheya. Oma edang khaba. Maharaj tabuk sai tong phai. Hwnkhe abo suru rajniti phaijakna bagwi. Hwnkhe sana muchungo, nokbo uansuk de hai se. Eto bosor chwng logi rwkha. Logi rwi tamo party khelaikha. Phiyaba nwng bekti sate, bektini bo nini para bo develop wngliya, kunu mungsa wngliya, twi kaham manliya, lama kaham kwrwi, chini dabi maliya. Tamo ma tong, kunu maya. Phiyaba Tipra Motha le nwng khwtwng rwo laga komol bago abo ya main. Chini main khe chwng khwtwng manthwng maya thwng, komol manthwng maya thwng, chwng Maharaj logi no tangwi chini je manthai odhikar mana bagwi se chwng logi nai. O uansuk se ma tongnai. To Maharaj hai bano tini bwrwi rokno important rwui khwtwng no bagwi tongo. Tini komol bago kwchang somoyo. Kamai khe abo to norok bwrwi rok sobse bisi meeting o nokhoro. Bwrwi rok jodi no je jaga o nokheya, o jati kun somoyo saka kaimaya. Je borok bwsang agugwi phainai, sikla jubok satro somaj je jaga aguk phainai, o jati kun somoyo tola kalaimaya, o jati saka thanai thanai. Abo gata bo Tiprasa bubagra hai se. Khe abaino tini sana muchungo, tini kwbangma chwng social media nugwi, Facebook rogo nugo, social media YouTube o nugo. Tini tamo, tamo salai tabuk, masa masa borok sao, Chief Minister wngna hwnkha khe chini Tiprasani Chief Minister atwse nugo. Atwse Chief Minister wngnani emang nuk tongo baksa baksa. Ta bur chimi nuk sai mana bo, Maharaj jephuru sakale rekha, atwse je khe bono chini Tiprasa mukhyamantri wngna nangnai. Hwnwi samale kwbangma rajniti bodol sao. 2023 o Tipra Motha Party jodi no CPM no vote rwkhe tini khoroksa Tiprasa mukhyamantri wngkha. Norok biyasa Tiprasa mukhyamantri wngkha mo. Tini Dosoroth Deb ni kokma sawai se. Jotono Dosoroth Deb ni logi rwkha. Dosoroth Deb se puila Communist Party no tubui songchanai. Abo chwng agini simi tabuk okra tongnai borok teibo saimanai. Chwng hai khe khwnao. Tini jotono uansukha, sorkar phaikha khe mukhyamantri le Dosoroth Deb wngnai. Phiyaba bini jatwi se party kama ba tini naikha, sorkar phaimani yagulo khe nukha, yak tisa lai phuru hwnkhe sabo khe Dosoroth Deb logi mas kwrwikha. Sam logi Nripen Chakraborty. Chini borok montri logi rwliya. Bono mukhyamantri mankha, jephuru bini kaham khe soi rimiya, kaham khe kok saimiya. Ekdom durbol, sori hai mankha abo se bo Chief Minister mansio, mukhyamantri. Abo ekta laibuma kun somoyo mai yako. Mukhyamantri le mukhyamantri, Home Minister khe bini yago kwrwi, Home Department. Omo hai bole na? Home Department. Kun somoy khe kara ka mukhyamantri Home Department naya. Police proshashan ponya khomota ta naya. Omo hai khe planning. Mukhyamantri le ka Home Department kwrwi. Abo to mukhyamantri ya. Kwtangwi planning. U hakhe danga phrang ta. Danga phrangwi khainani abono planning. Humri chaya biya kwrwi khe Tiprasa kha nang phano onek kichu khaimani nai buya tonto hai khomota kwrwi khe tonto. Omo hai khe. Hwnkhe omo hai borok rok se tabuk uansugo tini kesa kiphil phaikhe mukhyamantri wngnai. Tini omo hai jora phaikhe bini mukhyamantri wngna jorao je bono muchungnai, bo mukhyamantri wngna jora jotono sai mano, tabukle bo se mukhyamantri wngnai CPM.